Dobry wieczór. Jakoś nie słyszę odzewu, tak by was nie było. Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. A w szczególności chciałem przywitać dzisiaj wszystkie umki, starzyków, którzy dzisiaj obchodzą swoje święto. I brawa dla naszych umy starszą przy tych wnukach. I jakby nie był Dzień Babci, może byś przyjechali tutaj na nasz spektakl. W kolejności zacznę przywitać moich przyjaciół. Zapraszam tutaj, witam, bo ją zapraszać nie mogę, bo kolega jest na wózku. Irka Synowca, powitajcie go, to jest zatwardziały Ślązok. Irek Synowiec, który nam pomogł w Stowarzyszeniu Teatr Górnośląski od wielu, wielu lat, żeby to jakoś się kręciło. Witam gości Radia Katowice. Radio Katowice na antenie ma audycję o Śląsku i oni śledzą każdy piątek czy sobota, kiedy sobota śledzą te nasze śląskie audycje. Witam przede wszystkim Chudów! Jest tu Chudów! Chudów dzisiaj będzie i na widowni, i na scenie. Poza tym witam wszystkich obecnych tutaj na sali, którzy się, jak się to godo, zdecydowali obejrzeć ta sztuka. Sztuka jest dosyć trudna. I teraz jak do tego doszło, że mamy te 10 bezpłatnych spektakli? Jak tu wejrzycie na te plansze, jak kiedyś nie dowidzi, to potem może podejść. Tu pisze Krajowy Plan Odbudowy, sfinansowane przez Unię Europejską. No i po angielsku język mi się motlo, już nie chcę tego gadać, bo bych... Słuchajcie, cykl spektakli jej zacność Dulcyno. I dostali mi pieniążki z Unii Europejskiej na 10 spektakli. Wygraliśmy 3 projekty. Jednym właśnie z projektów była jej zacność Dulcyna. I brawo dla pana ministra, który nam przydzielił te pieniądze. No poklapcie ministrowi, się będzie radował. Może nas tam ogląda na streamingu. Co jeszcze? Patrzcie, tak w tym wieku to się już zapomina, bo się skleroza, nie? I Krajowy Plan Odbudowy, mam nadzieję, jak nam przyjdzie zwracać te pieniążki, nie? Że nas ta Unia nie zedrze ze skóry, no. Taką mam nadzieję, bo to różnie bywa. Kolejne projekty, które my wygrali, to jest Dopamina. To będzie taki młodzieżowy muzykal, eksperyment, bo dzisiaj młodzież żyje w takim świecie mało realnym. Na tych mobilokach ino klikają, jak nie gadają ze sobą, ino piszą, nie? To dobrze, że piszą, bo się szkryflać też trzeba nauczyć. Ale oni w ogóle słowa do siebie, ja miałem spotkanie z młodzieżą. Dzisiaj wśród młodzieży, ta nasza dzisiejsza młodzież, to jakoś nie wiem, czy u nas jest tyle goroli, czy Ślązoków, którzy nie gadają po śląsku, albo inaczej myślą, inaczej gadają. Inaczej gadają, to jest taka dulszczyzna, nie? Taka dulszczyzna to jest, że zachęcam do gadania po naszemu. Jest też dużo takich przyjezdnych, którzy się nauczyli gadać i żeby nasze dzieci w przyszłym pokoleniu, bo jak tak dali to potrwa, to miną dwa pokolenia i po śląsku będzie godał i no nie wiem, 2 pokolenia to Irka nie będzie, mnie też nie będzie, ale pory ludzi może tu jeszcze będzie, tych młodych, co tam za tymi gałami tam sterczą, to może jeszcze będą żyli. Także zachęcam do nauki tego, żeby młodym, jak swoich wnuków wychowujecie, to uczcie ich ta tradycyjno. W antreju na byfeju stoi co? No właśnie, to uczcie ich tego. I teraz co jeszcze o tej... Jeszcze kolejny to jest festiwal w Rudzie, będzie festiwal Zmiksowani. Zmiksowani, bardzo poważny festiwal, będą warsztaty dla młodzieży, która lubi grać, a i dla nie tylko młodzieży, ale mogą być starsi, którzy po robocie chytają gitara i się pinkolą. Mamy tu takich porajotów, widzę mojego kolegi Wojtka Forajtera, on zawsze po robocie przyłazi i bierze
gitara, nie? Gitara i pinko po obiedzie. Także często jak się spotykamy, to zdarzy mu się zagrać. Co jeszcze chcę przekazać? Jej zasność Dulcyno została napisana ponad 100 roczy temu. Bo u nas się nie godało na Śląsku w XX wieku, tylko w XX stuleciu. Tak, żebyście zapamiętali, bo to ja też tego słowa długo nie znał, ale tak, są tacy fachowcy, którzy pamiętają. Dużo po śląsku gadajmy jeszcze po wsiach. Po wsiach tam jest ta tradycja bardziej pielęgnowana niż w mieście. Bo jak my godamy Ślązoki, ja gadałem z gorolami, to mówią, nie? A godać zaczynają jak trafią się ze swoimi sąsiadką albo coś. Jak sąsiadką się trafi Ślązoczka, to już się wadzą, nie? Wiecie, jak to jest, dwie kobiety, jak się trafiają, każdy ma inny pogląd i już jest haja, nie? Ja się tak trochę zagodą, no ale teraz o Unii żech już powiedział, o ministrze żech powiedział, o KPO żech powiedział, jest streaming robiony, nie będziecie ujmowani, bo ludzie nie chcą, bo dzisiaj trzeba mieć na wszystko zgoda, wizerunek, ale jakbyście się zgodzili, jakby ktoś nie miał nic przeciwko temu, to ja mogę zaproponować, jak ktoś nie chce być na zdjęciu, to może wyleźć, nie, po prostu. Ale nie będziemy tego robić, będziemy was filmować z zadku, także będzie widać was od tyłu, nie. Czasami od tyłu są ciekawsze widoki niż z przodku, jak wejrzycie, nie. Z tyłu laska, z przodu maska, jak to gadają, nie. Bo jak na przykład, nie wiem, czy znacie, tako na dole, jak ktoś robił, są tu jakieś brykmuny, pora brykmunów jest, brykmuny na dole robili gitarami, nie. Hersowie tak zwane, bo ta łopata ma kształt serca, nie? A jak wejrzycie od zadku, to przypomina babski zadek, nie? I bez to, że określałem to babsko żyć. Kochani, jej zasność Dulcyno, śląsko wersja po ponad 100 latach, kaj wychowały się. My się wychowali, mam nadzieję, że będą się wychowywać jeszcze młodsze pokolenia. Voila! Kurtyna! Zaś żeś wlazła pod pierzyna, zimno w chałupie, bajzel, krum, dziołchy jeszcze w prykach śpią. Zaś na czas się nie wybierą, no chyba czaśnie mnie tu pieron. Cza ci polić we kominku. Ach, wiele było, kiedy nasz lichat przylos wczoraj do dom z szynku. Budź mi synka, budź do licha i wybigluj mu galoty, zanim pójdzie do roboty.
Niech się one nie onaczą. Moment, chwilka, już cię gracą. Rychło, rychło, bo nie skoro. Richard przylazł ranną porą, bo z wczorajszej pijatyki polas prosto na motyki. To jest potwarz, to jest kpina. No bo nie jego to jest wina. Chociaż cugmo do butelki, sznurym za nim gryfne frelki. I jakim sznurem, ladacznice. Jak do szajcu lecą muchy. Tak godając między nami, cnotę mierzą z lotówkami. No, u mnie też na drugim sztoku od zeszłego chyba roku wynajmuje srogo sztela jedna taką gryfno frela. Chciała, chcę by ją wykludzić, bo mi gańba takich ludzi. Ale mój małżonek twierdzi, każdy pieniądz troszkę śmierdzi. No a Lila, jak ją przybudziłam, była bardzo, bardzo miła. Pokazała mi swój zadek i kopnęła mnie w pośladek. To nie Lili tu jest wina, jak się dupa w twarz wypino. Ty bezwstydnico. No, dupa goło czornelico. No troszkę się zmazałam. Sadzę komin pucowałam. Pucowałaś. A rozpolić to je gips? Gdzieś zapodział mi się knips. Knipsy ino mowegowie. Ciś tam hopie, sznela. No, a ciekawe, jak się dowie, że syn loto po burdelach i geld lekką ręką trwoni, no. Blisko jabłko od jabłoni. No nareszcie już się poli. Siadaj, chopie. Ja. Że tyż musza cię dursz szkolić. No. Czego sterczysz? Za posztyju. Dzbonek stoi na befeju. Proszę pani, chciałam prosić. Chciałam tego tu ogłosić. Do czego dziołcha tak tu dukosz? Chciałam powiedzieć, Nie grzeb w zębie. Godej, słowa szukosz. śliny pełno mam w gębie. Bez tuż godej nieco wolni. Chciałam się ze służby zwolnić. Co ja słyszę? Źle ci tukaj? No chyba jest żarła ze dwie banie, no i się na mnie tak nie kukaj. No wikt moż umie, lokum, spanie. Richard za mną polazuje. Ksiądz mówili, co bym poszła. A co tam, godosz, baple, peple, no bo to ważne, babskie sprawy. Idź do sklepu, kup 3 kreple, zjemy się je do bunkawy, jak z bezuchem Julka nandzie, no. I no, w naszym kupie sztandzie, no. Panowie w smokingach, a panie w kreacjach i szampan się perli w kielichach. Tu szyk jest i wdzięk tu, i piękno, i gracja. Orkiestra przygrywa nam z cicha. Za stołu oglądam dokoła partnerki, jak wojak, jak piechur zza szańca. Na nogach mi błyszczą nowiuśkie lakierki i czekam, by ruszyć do tańca. Balować to nie grzech, kobiety, wino, śpiew, taniec, muzyka i szafa gra. Lumpować to nie grzech, kobiety, wino, śpiew, kapelusz z głowy i szapoba. Ja no zaś to samo. Człowiek się posprząta, Głowa przyłazi. pynko, hirtoń poli, Ja. nie ma piwa, nie ma coli. Nie, no. Sznikaj, nie ma ficywerta. No a plac cołki zamarasu. Tukaj kubka, a tam sterta. Na sprzątanie nie ma casu. Muter pić chobytyju. Dzbonek stoi na byfeju. Żnie trzeba było tyle pić.
Bladyś jak zielony śledź. Wszystko wkoło na zielono. Łobrus, jabłka, winogrono, nawet pola się zielenią. Ino mnie w Chyrtoniu suszy, no. Suszy poli w każdym calu. Mocie zelter w tym lokalu. Kajżeś łazią, ty no i duchu! Czy nie styknie ci po słowie? No jak przegodać ci do słuchu? Kej moż kej za jeszcze w głowie. Nie wymieniam utrze psotów, bo dostanie herc klekotów. No. Lepiej dajcie mi coś pić. Byłbyś mniejszy, złoja żyć. No jak to nie wymienisz? No czekam, kiedy się ożenisz. No za babami ponoć lotosz i kokotą w głowach motosz. Poleś ino do Andrzeju. Kompot stoi na byfeju. Wąsy nosisz, a żeś głupi, by na umór tak się upić. No, jak cię tukaj spuścić z łoka? Kero pójdzie za pijoka. Chyba prawda cię nie zgorszy. Baby biorą jeszcze gorszych. Znam to z doma, że potwora znojdzie swego amatora. Co to godosz tu za bzdury, no? Powiem, ino być już spoko. No. Twoja lokatorka z góry puszcza do mnie czysto oko. Dej się pozór, sprawi wódka, że polubisz prostytutka. Jak opróżnisz ino krauza, to wleź synku mi pod brauza. Po co? Nic nie czujesz? Starą kejzą zalatujesz. A propos lokatorki muter, sorry, czynsz kasujesz ładnie spory. No, sama się czasami wstydza, a pieniądzem tym się brzydza. No, drogie mężu, co tak sznupiesz? Wyczep się z szakieta łupiesz. Dziołchy, spóźnią się do szule. Knipsów szukam. No do koszule, no. A nie grzeb mi pod klamotami, no oblicz ta z kneflami, no. Może kawy. Jo zaparza. Nie zapomnij wziąć cygaret. A na obiad? Dziś nie waża. No a w lodówce masz tam galert. Tylko? No galert, bo niestety, no, wyżusio rośnie, czaci diety. Odchudzanie. To mu dyndo. Zmartwień inkszych mam tu wiela. Twój synalek to się szwyndo po spelunach i burdelach. No chyba ciebie naśladuje. Trujesz, matka, trujesz? Nawet dobre. Łostow, chipsy, no. Co czuję? Twoje knipsy. Idźcie, ojciec, słuchać darmo i zaprzątać sobie głowa. Ale te szczywiki są moje. Cila z Lilą robią larmo, bo do szule są gotowe. Dowód z auta masz na stole, a bryftasza znajdziesz w szranku. Jak już będziesz stał przy szkole, to no, most puścić i dotankuj. Ja. A ty, Rychat, sio pod brauza i się zbieraj do roboty. No to nie hazok, nie ucieknie, no. Kiedy człowiek w pryku gnaty streknie. Dom ci gnaty tu sztrekować, no. No, do szkoły, arbajtować. Lena! Lena! Ojejku, Lena! Daj tam kawę grzesznikowi, zanim pójdzie do roboty. No patrz, no, zrób kanapki, nałóż syra, bo jo idę do fryzera. No. Zasik mi za skóra wlazła, no. Dobrze, że już se polazła, bo mi mi ciężko z nią wytrzymać. To nie to, co z tobą, żabko. Kaj nikogo tutaj nie ma. Spieraj łapy mi tu, drapko. Choć dopiero mamy rano, ty już warczysz. Nadąsano, no. Nadąsanoś, moja luba. Podejdź bliżej, dej dziuba. Nie odpychaj kij pokrzywa, bowiem śliczna z ciebie lala, śliczna, piękna i krasiwa. Co ja słyszę? Tralalala. A co ty tu gawarisz? To nie Moskwa, nie Paryż na takowe konwersje. To dopiero ci mecyje. Człowiek prawi komplementy, a to strzelo jak ze flinty. A tak szczerze, Aha. między nami, tyś sabaka za sukami. A tu cię boli. Rzecz wiadoma. Byda siedział częściej w doma, ale
Musisz być chętniejsza, kiedy pora sposobniejsza. Ja nie skora do kochania, do obiadu trzeba A rychtować. któż miłostek ci zabrania? Pójdźmy sobie pofolgować. A paszą wanty na tręcie! Matka jeszcze jest przed siebie, więc odłóżmy te zajęcie. Kiś się ze mną już ułożeniu? Chyba się tu mocno wkurzę, no. Halo? Któż to mówi? Czy ja będę dzisiaj w biurze? A, to pani, proszę Franie, wolne, proszę, na żądanie. Bardzo spuchły mi migdały i obolały jestem cały. Do pracy mi nie pora. Zaraz idę do doktora. No jeszcze czegoś, droga pani. Oho, widzę zdrowie już w porządku. A nie byda tu cyganić, lecz porusza to w mym wątku. Pani zmartwień mi dokładasz, bo mi lokum wypowiadasz. No nic, pani biadolynie. Krewni proszę, a rodzinie to odmawiać nie wypada. Cóż to pani opowiada? Anons pani dała do gazety. O mój Boże, gwałturety, no. Już. No, to była paranoja, no. Moja wola, lokum moje. A więc proszę mi wybaczyć, bo nie muszę się tłumaczyć. Czy ja gorsze niż z anonsa? Płaty płaca, sieniu przątą, no i bo pani święty spokój. A ten skok z drugiego sztoku, godać nie mu młotem siły, wszystkie media w krąg trąbiły. Powód miała, mąż mnie zdradzą. Czy mać krótko hoparadza? Mało hopów jest na świecie. Cóż też pani nie powiecie, znom ich pora. Łażą tu wieczorną porą do wywłoki piętrowej, żeby prościć swoje krzyże. Do wywłoki? Ale płaci i to dużo. Wasz- I niech pani mnie nie wkurzą. Wasz syn Alegię odwiedzą. A skąd u pani tako wiedza? Czy też pani nie osprawią, że się do mnie też dostawią? Ja, Kiedy przyjdą z ogłoszenia, feler każdy powie mieniu. Jaśni pani nieco jaśni? A, że jest wilgło, powiem właśnie, że grzyb w kuchni i na stole, że ruściają nawet garce. Być nie może! Koniec świata! Szukaj, babo, adwokata! Tyś słyszał, co go dała? A śmiałeś się bez mała. Jakbych znodła ino lać. Dobra, idę spać. No, a co z robotą, synku? A wziąłek wolny na żądanie, no trzeba pomyśleć o łożynku. Ty się, synku, na żarbanie? No żenić kiedy? To nie czas. No, tyś wesele to drogi szpas. To mokwa, a to szuja. Psami chyba ją poszczuja. Blado, biało jest jak mułka. Śledzie młodni zalatuje. Gery chude od pająka. Lewym łokiem ciut świdruje. Frismo takie choby z rana pierun dupnął we szczypiorek. I synalek za mną lata, tak go dała. Żbyś do gaci się zesr... Toż dopiero mamy rano, a już ciocia znerwowano. No muszę pozbyć się hołoty, nim mnie hecą herc klekoty. Baba z kludzic z familoku, co na drugim mieszkosztoku. A to kero chcesz wyciepać? Kero ci opinia smrodzi. Ta wywłoka, co tam słepać nie, to piterychat chodzi. Łorycha cię pierwsze słysza, więc kuzyna w to nie mieszaj. A wykludzić to by chciała ta, co z okna mi skokała. To się ciociu dobrze składa. I nie będę chyba nudzić. Bardzo bych ci była rado, jakbych mogła się sam skludzić. O, Mecycho, to historia zaraz bledna. No co to godosz? Przeca wiesz, że z familią dobrze ino jest na fotos. A czego ciotka się tak boi? Familię swoi. No, bo żyjecie ponad stan, no. Czy zaś. No Janu, siedź już tutaj, albo tam. Ciężki mój codzienny chleb. Tynk się sypie, w kuchni grzyb, że ruściają nawet garce, kere erbłażek po starce.
Wilgoć wdała się we mury. We piwnicy sroge szczury, odlatuje tynk ze frontu, no dom jest żdżały do remontu. To się dołożymy, cioci. A to z czego, moi złoci? Noż ty lamocie dobrobytu, coś zaciągła nań kredytu. No, nowe mody, nowe sztyle i wystawne nierozgryle. A słyszałach, że wypłata to już u was koniec świata. Lejber wosztem się ciepiecie, kyzą łokna szmarujecie, a w śmigusa to nad ranem łoblewocie się szampanem. Powiem tyle, proszę ciotki. Pomówienia to i plotki. Szpan i laker i cekiny. I francuskie czuć parfiny. Wybocz, ty już się napija. Geldu nie można pędzyje. A poznałaś kiedyś kupca, Mam już hopa. gołodupca. Kupiec, ciociu, to historia. Niech mnie biją tukej kule. Krótko była to euforia, on od roku leży w trule. No byś ufała moim słowom, byłabyś bogatą wdową. Co to są tu za hałasy? A kończ, kuzynie, te wywczasy. Jo od rana tukej tyrym, a ten mości jeszcze wyro. Ale żeś jest wytłamszony. Rano przylos ledwo żywy. Czas najwyższy trzami żony. A co, żeś jest nieszczęśliwy? Mam pytanie. Czy to kpiny, czy szykujesz oświadczyny? Na bluzce fleki i plamy. A jakiś paprok mam na wąsach. Aj. On to lubi. Wszystkie damy. Musisz wszędy wścibiać nosa? Jakżech pod drzwierzami słuchał, to mi wpadło to we ucho, że drdzino kludzisz z chałupy. Kludza. Dość mu małpy. Ależ mamciu, no sympatyczno to jest pani. Sympatyczno. A wy daklach ślibne ringi. Świeci biustem jak I latarnia. pod kecką nosi stringi. I na wierchu mam mleczarnię. Ta wywłoka. Ta motyka. Ofen łazi bez No, lajbika. a ty przywrzyj zwierza, bo fest wieje. No. A co widzisz w cyckach złego? Przecież mógłby trącić gejem. Czas się chopie ustatkować. I po knajpach się nie szwindać. Czas by skończyć już lumpować, jak ostatnio jakoś mynda. Starym piwem jeszcze capisz. A coś się na nią tak zagapił? Albo ładna, zgrabna, w moim guście. A gust możniczym na odpuście. Z Ukrainką się zadować. To nie twoja to jest sprawa, bowiem tylko narodowcy uprzedzają się do obcych. A gdzie tam prostej babie, donos? No, może prosta, ale ładna. A z krzesła chyba zaraz padna. Młodość wkrótce dal upłynie. Nie miej do mnie o to żalu. Radza szukać ci, kuzynie, panny, co mo więcej, szmalu. Toż to zwykła kołtuneria, jakoś głupio estetyka, bo kobieta nie galeria, by mi ją pod nos podtykać. No. Prawda moja oczywista, ni to żart, ni to kpina. Jo, żech jest jak mandolista. A kobieta mandolina? A jeżeś nawet całkiem. Te zaloty troszkę miałkie. Jakbyś widział minę Leny. Zzieleniała ze zazdrości. Coś powiedziała? Nie rób sceny. Ja to lubię, jak gdy się złości. Toś rozbestwią się na cacy. No te z kuzynką tu próżnujesz. No siostry w szkole, tato w pracy. A w to domu popilnuje? Skoro jesteś, jo wychodza. Czekaj. Kup na wieczór dobre winko. I gazety weź po drodze. Winko. No. Gazety, jo. No. Jak nie wlezie zaś do szranku. Coś przede mną chyba kryje. Nowe wciąż mam z nim mecyje. Taki zdolny, dobry, tkliwy. Lecz pyskaty i leniwa. Ja ci godam, coś mi Julka. Cyrk w chałupie jak na kółkach. Humor cioci pewnie psuje. Ja. A ty czego nasłuchujesz? Za babami cięgiem goni. Na hulanki grosz swój trwoni. Może być. Jest
rozdrażniony i za Leną wodzi wzrokiem. Byle głupstwem jest wkurzony. Jomu staram się wygodzić. Noż nikt tak nie dba jak jo. Nikt. Opierunek i wik. Ja. No, w doma przeca piękne są kobiety, nie? No i właśnie, ciociu, no niestety. Słuchaj, tup jest chyba pogrzebany. Richard swoje ma zalety, lecz jest chyba zakochany. I ma myśli bardzo kręte, gdy służąca przy nim bawi. On do Leny czuje miętę. Musi ciocia ją odprawić. Musi. A to czemu, moja droga? No przestań, ciociu, jo nie moga. Masz za panna ją niewinną. Może jest i trochę cwano, ale nie stać mnie na inno, a jo ciągle zatyrano, no. No ale, no chyba nie ma w głowie siana, lecz rozumu spory kąsek, no żeby klękać na kolana, by się mizgać do służący. Przeto beda się modliła, co by ciotka się myliła. Nie no ciężkie czasy, no, w każdym calu. I brakuje nieroz szmalu. Miast się trudzić wolną porą, czynsz trza dźwigać lokatorum. Już wyciągam z czynszym hefty i podliczą moje straty. Ściągnąć trzeba stare długi, No. na parterze zrobić kraty, lokal zrobić na usługi. Jo by ci płaciła raty. O mój Boże, mój jedyny. Dobra, ciotka, się nie wściekaj. Od najbliższej rodziny wola trzymać się z daleka. A kokocie, co się szlają, dźwigna chyba o 300. No a więcej to nie ujdzie. Leko przyszło, leko pójdzie. Skoro gipko się bogaci, 500 niech zapłaci. i choć unikum ich jak trądu, to grosz każdy się tu przydał. Wprawdzie pieniądz to z nierządu. Na podatki chętnie wydum. A w kościele dożna taca. Grzechy moje nie mi spłaca. Bawmy się, śmiejmy, bo życie za krótkie, by farbić je smutkiem. Bawmy się, śmiejmy, bo życie za krótkie, by farbić je smutkiem. Tu jest mój żywioł, gdy z domu ja fru. Nie trwońmy więc czasu i bawmy się tu. W zabawie jest radość i humor i śpiew. Lecz w każdej zabawie jest łatwiej o grzech. Lumpować to nie grzech, kobiety, wino, śpiew. Taniec, muzyka i szafa gra. Lumpować to nie grzech, kobiety, wino, śpiew. Kapelusz z głowy i szapoba. No jezderkusie zaś to samo. I no robić. Chopskie porządki. Ludzie złote. Chyba wszystko. Miałżeś łazić o tej porze. Kiedy ranne wstają zorze. Nie kpi, chopie! Wdziewaj getry, bo przed tobą kilometry. 2 do hołdy, 3 do gruby. Niech cię miła mojej zguby. Nie za dużo wczoraj tego. Pójdź. Potem pójdziesz Kaczyńskiego. A jak dądziesz już do Azot, tukaj, chopie, no. Jak dądziesz do Azot, to się możesz wrócić nazad. Ja i licz kroki. Kupię chyba dziś krokomierz, Szkaj go kupisz. a w komzomie 1, 2, 3,
102 i 105, No kaj u ciebie jakoś chęć. 199, 200. I na jaki żeś jesteście? Przed komzomem sobie stoję i oglądam sobie stroje. Noż, cięgiem muszę cię doglądać. Musisz chodzić, nie oglądać. A jak będziesz krok za stołem, to monopol łomiń kołem. Te spacery zbyt są krótkie, żeby skoczyć gdzieś na wódkę. No w rzeczy samym. W tym jest sedno, że masz w głowie ino jedno. Rychat erbnął to po tobie. Te hulaszcze moje fobie? Ja byś nie hulał zbyt, mój drogi, i ukrócił swe nałogi. Cołko kasa z tygodniówki podzieliła, żech na dniówki. Piwko, seta, cygareta. Styknie ci 20 zeta. Świat się zmienia. Co tam gadasz? Tak toż myślę. Mógłbyś go dać nieco ściślej? Nieco ściślej, nieco pełni, nie owijać to w bawełna i grzeczniejszym nieco tonem. Fajnie mieć oszczędną żonę. Żegnaj, luba. Już wychodzę. Jano, a gazety weź po drodze. Może jeszcze za tą kasę kupię szynkę i kiełbasę. Oj, lodówka nieco pusta, przyda się tam kąsek wuszta. Jaśnie pani ręką służę. Piękne damy są jak róże, jak wódeczka z Coca-Colą, w głowach mącą, serce kolą. Można z nimi świątek i piątek i... Gowa stracić i majątek! Synku! No co wyczyniasz za balety? Kretyn, mamo, ze mnie kretyn, Samson, lamus. A nie godaj, synku, bzdur! Jeno! Jeno! Synuś, trwonisz kasę na swawola. Jednym słowem, ja cię proszę, bo ci nie dum ani grosza. Się mama o grosz miota, sama strojna jak kokota. No, banialuki, przestań bzdurać. No co, jak domową być kura? Co, powiedziała, chcesz głupiego? A tobie, synu, nic do tego. I nie twoja w tym jest gowa. Cila lila już gotowa. Ja idziemy już na miasto. Trzeba mi kupić likier, ciasto. Kończy nam się też oliwa. A kupcie dla mnie ze 2 piwa. No nie pomieszczą mi się w necu. A ty pilnuj ognia w piecu. A, wreszcie poszła. Mogę z Leną pofolgować, trochę sobie pobalować. A? Mój kolej źle się składa. Mnie siewodnia to nie nada. Tylko Leno, mały sparring. Muszę z tobą poговорить. O. No. Tak. Bo ja z tobą я желаю буду родить z końcu maja. Czy ty co понимаешь? Że jo ojcem tu zostaje?
Mam parę groszy w banku, to wybiera na skrobanku. By nie robić w domu grandy, wyślę cię na Niderlandy. Więc do tego luby dążysz? Bym pozbyła się tej ciąży. Widza twoja krzywomina. Wracaj więc na Ukrainę. Mój sokole, czy miarkujesz? Atiec skórę wygarbuje, już dzieciątko w brzusiu kopie. Chyba wkrótce się utopię. Czemu ja się bezczyściła? Czemu mnie ja mać rodziła? Resztę życia będę łkała, obym nogi połamała. Boże drogi, po co zaraz łamać nogi? Zamiast temat dalej drążyć, to się Pozbądź ciąży, mam swój honor, rzecz do święta. Będziesz płacił alimenta, płacić przyjdzie za to słono. Daj, kobieto, mi ochłonąć. Zaciągałeś pod pierzynu, kosztowałeś jak malinu. Moje sokole jam puchliwa, będę teraz nieszczęśliwa. Ach, ty żałości ja donoszę i przyniosę dziecię w koszu. I będziemy dziecię chrzcili. Tylko byśmy razem byli. Boże drogi, po co zaraz łamać nogi? Zamiast temat dalej drążyć, to się Pozbądź ciąży, mam swój honor, rzecz do święta. Będziesz płacił alimenta, płacić przyjdzie za to słono. Daj, kobieto, mi ochłonąć. Hello? Halo? Jest tu kto? A, to ty. Czego chlipiesz? Zbierz się kupy, bo się sypiesz. Patrzę, żdoczka do próżnicy, a tu ciemno. Wiesz, jak w piwnicy. A, brzusio. Fartuszek jest wysoki, bo i brzusio jest szeroki. Dobrze jadam. Zrobię ciaju. Godaj sobie, baju, baju. Ja o wszystkim dobrze wiem. Więc nie wciskaj takich ściem. Kto by wierzył w takie plotki, że się dobrze je u ciotki? Kiedyś to siedziałeś w doma. I źle wyszło do pierona. Richard, dajesz dyla? Przecież ciąże to nie mucha, brzuch wystaje spod fartucha. Odezwała się Damulka. Odwal ty się lepiej, Julka. A, mógłbyś grzeczniej, mój kuzynie. Grzeczniej, kiedy siedzę jak na minie. A ty chcesz mnie wyspowiadać. Nie chce mi się z tobą gadać. Nagrzeszyłeś tak przypadkiem i chcesz pitnąć sobie zatkiem. Wyda ciebie tu maglować. Lepiej przestań się farbować. No, Jeżeś, taki ham! Taki cham, jak w doma kram. Tak ci godać nie wypadło. Dobra, mała, ja już spadam. Nie no. No co, korzek jest znerwowano. Bo jechała dzisiaj banum. Z tego teraz mam utropa, bo mi kobuch wlepił sztrofa. Co się stało? Wszelki duch. A, Już zamieniam się tu w słuch. Lila stylu mnie, choć czas leci. No durś są małe, choby dzieci. W kapsie zmiestą się szaketa. Nie kupuję im bileta. Siadły w bance, tuż przy drzwiach.
I się jęły roztopierzać. Pacza, a Lila meceje wyprawio. Mantel rozpino i cycki wystawio. No szlak mnie trafio. Jednym słowem pornografio. A tu masz rację, by z koszule tak wywalać swe półkule. No godum, co by nie głupiała. To mi fuck you pokazała. Kobuch przylos i do Lile. Czy panienka ma już bilet? Proszę podać, młoda damo. No a Lila? Ja jest z mamą. Toż to była katastrofa. Trzeba mi teraz płacić sztrofa. No już nie mogę dać się rady, skiż te małe darmo zjady. Co też ciotka tu kejtruje? Każde dziecko fest kosztuje. Musisz tako wredno być. Och, trzeba zawsze godnie żyć. No jak to zrobić bez pieniędzy, żeby nie żyć w zbytni nędzy? Bycie z dziećmi czasu piększo. Lecz fortuny nie powiększo, żeby ino chciał za bilet. Ale to już istno granda, bo wypisał jeszcze mandat. I przeciągnął zbytnio struna. Chyba wraca nam komuna. Przestań, ciotka, jo cię suna. Zwalosz wszystko na komuna. Mają swoje procedury. W to ich nie ma. Mało który. Może ty ją? Ja, ty, nowe szolki mam w befeju. Takich jeszcze nie widziałaś, pójdź. I ta- A ty co tak zmizerniałaś? Zęby bolą mnie nieznośnie. No, a z bólu brzusio rośnie. Przeca, ciociu, nie wypada, by w rodzinie głupstwa godać. Może nie jest ci to w smak. Lepiej w doma, czyż nie tak? Wszem i wobec powiem zatem, Lena w ciąży jest z Richatym. Lena? Lena, no grosza bych nie dała za nią. Ja to słyszę. Słucham panią. Czy to prawda, co to Julka tu mówiła? Prawda. Prawda, bo tu w maju ja rodziła. No tak,
Dekolt w bluzce, krótkokecka. Sama chciała tego dziecka. Nie no, to nie czymie mi się kupy. Do kościoła na zakupy po wsi sama często lata. Czy na pewno Rychat, tata? A broń Bogu, moja pani, abym mogła to styganić. No tak. Dekolt w bluzce, krótkokecka. Troszkę pupci, kąsek ciała i już dziecięlina pała. Tu Mickiewicz brzmi jak dzwon. Bier swój paszport, raus i won. A kto mnie nie zapłaci za robotu? Za robotu przy sprzątaniu czy robotu przy ciupcianiu? Nie no, to już koniec świata. Zedrzyć skóra chcesz z Rychata. O, to boli jej głowa. Ja już idę się spakować. Lena, ściągnij już te swoje łachy, no. Wyparfinuj sobie pachy i wypsikaj sobie chuch. Załóż jakiś modny ciuch. No wszystko pro publico bono. W końcu będziesz moją żoną. A gdzie też ciocia rozum miała, gdy do łóżka mu go pchała? Teraz na mnie się to skupi, ale była wtedy głupio. Jo, decyzja mamy zmienia, kiedy z Leną się łożynia. Bo tam geny przecież moje, a więc uznam dziecko swoje. Rychat, weź się w kupa. Częściej nam się tu chałupa. Chociaż mama bywa hardo. To podłoga zbyt jest twardo. Nadaremnie rwać tu włos. Jeszcze sobie utrzesz nos. Mój kuzynie, dupczysz flekę, jakbyś urwał się z gipsdeki. I nie trzeba się tu pienić, czy się musisz z Leną żenić. Przecież hop, nie jesteś święty, styknie płacić alimenty.
Władku, zrób coś wreszcie do rodziny. Nie miej takiej głupiej miny. Dla rodziny był jak wół. W dzień harował, żyły pruł i kłopotów miał niemało. Co się tu właściwie stało? Mezaliansem sprawy trącą. Chce się żenić ze służącą. Chce być naróz honorowy. Wybij mu to, mężu, z głowy. Ni to mowa, ni to trawa. Moje życie, moja sprawa. Klinkej i proś o błogosławieństwo. No i proszę, jakie męstwo! Precz mi z oczu. Zmywać gary. Richard, nie jest ci do pary. A ty, Włodku, nie wyrokuj. Dajcie wy mi. Jestem, drogie panie, pędzę tu na krótkich nogach. No i takoż mam pytanie, stojąc tutaj w waszych progach. Co się stało? Czyżby mleko się rozlało? A krasiwa moja doczka, doż tu jeju i ja trzymała, szczebiotała, kako i sroczka, i na rukach moich spała. Co się stało, co się stało? Jakie macie tu zamiary? Czyżby mleko się rozlało? Mój ty Boż, mój jedyny. Co się stało? Co się stało? Czyżby mleko się rozlało? Mój jedyny, mój ty Boże. No ale co to? A pani? Chrzest nalieny. Witamy w naszym progu. A niech będzie pochwalony. Ja do lieny ledwo smogu. Ale proszę. No to może chrzestna wodki się napiju. O, ja kłopoty z wodką miała. I Maryjcie ślubowała. I nie piję już 2 lata. Ani szkoda, to ni strata. A pytania, treść jest krótka. A, może likier? Likier może. Likier? Może. To nie wódka. Dawaj. Stakan.
смогу. На вторую я не смогу. Bo gdy w Polsce bije dzwon, ty już stary łapiesz piun. Gościsz panią tu z rozmachem, no. Porichata i że przecie nim ta flaszka wyżłopiecie. Хорошее to i słodkie. Wielka mi ochota naszła. No. Wiecie, że tu wasza Lena, no to jakby w ciążę zaszła. Говорила, że z Richaty. O, musza chrzestne tu nadmienić. Jo się byda z Leną żenić. Как ликера в głowach mącą, żeby panić ze służącą. Nie rób, synu, tego błędu. Wnet pudymy do urzędu. Skup się, Dulsko, skup się, skup. Nie pozwolę na ten ślub. O, bez błogosławieństwa, o, to wtedy będzie darmo. Skoro paniś zakochany, to i trudno, no i darmo. Ani trudno, ani darmo. Panicz gibko się od koho. Hopów przecież w koło wielu. No to może ciut likieru? Już nie mam więcej. Weźcie sprawy w swoje ręce. No, Łona, znaczy Lena, uwoz kogoś miała. Miała? Miała. Ale nie chcę. Zaszła w ciąża, może zechce. Aby skończyć mi tu nada. Idu. Muszę sprawy z nią obgadać. O, proszę. No to dobrze, dobrze. No. Richard, nie miej do mnie tu pretensji. Jak wyżyjesz z lichej pensji? Wezmę se 800 plus. Przecież ciąża to nie mus, a te plus cholera bierę. Inflacja je pożere. I co ci w życiu pozostanie? Braknie dziewcząt A? i hulanek, Oj. a miejsca przy niej nie zagrzejesz, gdy się w końcu zestarzeje. Tak wnioskuję tymi słowy, to trzeba mi bogatej wdowy. Więc, kuzynie, mnie posłuchaj. Pozbądź się tylko cmołucha. No. A, drogie panie, snuło się tu różne wizje. Richard podjął więc decyzję, co by zmniejszyć jej cierpienie, na jej zadośćuczynienie. Aby zamknąć całą sprawę, pani do jej też odprawa, by do sprawy nie powracać, pani znajdzie dla niej szaca, który dziecku da nazwisko. No, i to już chyba będzie wszystko. No, dobryje, dobryje. No a ile tego budiet? No, dajmy na to 50.000 wraz z odprawą. Groszy? Nie suboju sprawę. Ale z Leną mi pogadać, czy ta kwota odpowiada. Czasy mamy coraz gorsze. Деньги muszą być też больше. Порихату я оею, jako taką nie bolieju. Jak nie dajesz, to ty zdjęłaś. Lena, ciebie proszę. Jak nie dają? Wolność moją ja ogłoszę! Wtedy budiet sroga W granda. garodzie bolszy skandal! Lena życzy 100 tysięcia. Mniejsza kwota je uwłacza. Wy zakończycie tu sprawy 20 000 za odprawu! Drogie panie, to są kpiny. Chcecie mojej tu ruiny? Czym cię nie dom? Taki wstyd i taką gańba. Droga ciociu, dyszysz, sapiesz, więc przelejmy to na papier. Tak łatwo wam mówić, tu zapłać tej daj. Zrobiła się głupia, a teraz jest fraj. Ja myślę, że palcem pisane na wozie. Mówienie, że Polak
jest mądry po szkodzie. Jakby nie patrzeć, trzeba tak sprawić, by szkodę, kochani, najszybciej naprawić. Naprawić nam trzeba, Naprawić nam być. Ja Melodaja i chce mi się żyć. I po co też moje potyczki i boje, by w końcu wyjść zawsze na swoje, a wkrótce te rany to czas nam zagoi, więc warto postawić na swoich, bo życie splątane jak warkoć jest kabli, bo życie splątane jak warkoć jest kabli, bo życie splątane jak warkoć jest kabli, bo A niech was wszystkich, niech wezmą was diabli! Inga. Dziękuję, ja tu się ze zatku schował. Mam do was takie pytanie, bo wiecie, w moim wieku to się ma cukier w kostkach, woda w kolanie, cement w płucach, nie? I roztomajte inne rzeczy, a szkleroza to dopiero. Czy o coś godał po raz słowo pani, która to napisała ta sztuka, Gabriela Zapolska. Jeżeli ich nie godą, to uzupełnią. Gabriela Zapolska napisała sztuka Moralność pani Dulskiej, a ja napisał libretto, śląskie libretto do tej sztuki po przeszło 100 rokach, żeby pokazać, że Ślązoki to nie są ino afy, albo jakieś łajzy, boroki, że mamy swoja kultura, mamy swój język i bez toż ten morał, który śpiewamy na koniec. I po to też moje potyczki i boję, żeby wyjść na swoje, nie? I my musimy wyjść na swoje. Tu w Śląach już wyszli na swoje, bo mają Centrum Kultury Śląskiej. My w Rudzie staramy się o teatr górnośląski. Mam nadzieję, że z pomocą naszych władz dojdzie do tego wkrótce, że otworzymy ten Śląski Teatr, takie europejskie Centrum Kultur Regionalnych. Chcemy tam zapraszać te mniejszości narodowe, które się nie dorobiły państwowości albo miały państwowość, a ją utraciły i do dzisiaj tak wygląda, jak to wygląda. No co jeszcze chciałem powiedzieć? Chciałem podziękować wszystkim za udział i liczę na to, że będziecie tam klikać na ten, bo na to nos rozliczają z tego jak najwięcej klikajcie i no, żeby było tych klików jak najwięcej, to wtedy, bo oni to potem liczą. I on napisał na oko tyle klików, nie ma, no może to starsze, ale za dużo lepiej nie pisać, nie? Bo to są niestety takie wnioski, takie wróżenie z fusów, nie? Bo skąd ja mogę wiedzieć, wiele mi tam na Facebooku odpisze. Także piszcie na tym Facebooku, tam jest Makula Marian, poszukacie na moich stronach,
kaj ten Facebook. Strony mi dzisiaj też padły, przestały działać, ale muszę w najbliższych dniach uruchomić. Klikajcie na ten Facebook, Makula Marian, poszukajcie go i piszcie tam jakieś, liczę, że pozytywne opinie. Będą Marianie, pozytywne, pozwól, czy nie wiem. Marianie, pozwól, szanowni państwo, korzystając z okazji, że tutaj jesteśmy, państwo nas patrzą, my na państwa, przedstawimy się. Dla państwa w dzisiejszym spektaklu wystąpiły osoby Lena, Beata Wojtan, chrzestna i lokatorka Inga Papkala, Julia Sylwia Szyda, Często się pan Richard Kamil Baron oraz Dulska Ewa Grysko. No i Dulski Krzysztof Wierzchowski. Dziękujemy państwu bardzo. Dobrego wieczoru. I ja chciałam tylko powiedzieć, że to był nie tylko Chudów, ale gmina Gierałtowice i tu są brawa! To ja Nie- też nie chciałam godą, że moim uczciwie. podziękować za przybycie. Dziękuję wam bardzo wszystkim. Słuchajcie, a ode mnie ktoś jest? Dziękujemy. Kłaniamy się nisko, dziękujemy, dobranoc Słuchajcie, państwu. gromy jeszcze, te sztuki gromy jutro w Kaletach, gromy o 12 i o 18:30, tam się na pewno nie będziecie wybierać, ale zaproszę jeszcze mu 2 spektakle o godzinie 9 i o 12. Są to dla młodzieży, ale się jeszcze znajdzie pora miejsc, jak macie znajomych, chcieliby obejrzeć, przyprowadzić swoje dziecka, to zapraszam serdecznie. Do mnie niech piszcie na teatr Makula @gmail.com albo Gmail, niektórzy go dają Gmail, nie wiem w końcu jak go dać, nie? Także Już skończ już godać. inaczej się pisze, inaczej. My na przykład godomy, nie, jak przychodzimy, godomy Rzymu, a czy to my bułka, nie? No tak to wygląda, no. Ja zapraszam Gminny Ośrodek Kultury na scenę, zrobimy sobie zdjęcie, a korzystając z tego, że dzisiaj mamy tu wśród naszych mamy solenizantkę, Gabrielę. Ona ma dzisiaj urodziny. 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Pani Gabrysiu, my się wszyscy wpraszamy na imprezę urodzinową. Zapraszam was szybciutko na scenę, chodźcie. Gabrysia, raczej Gabriela Zapolska mi mówiła. Widzisz, ty no ta za Polską. Ja Szybciutko zapominam chodźcie na takich scenę. podstawowych rzeczy, jakże godą zapomniał, że dzisiaj Izabela ma Geburtstag. Zapraszamy, kto ma chęć się sklipsnąć tutaj. Powiedz im, żeby tych klików nie było za dużo, bo na to ta Polska nie zarobi. I zaproszony solenizantka.